Транспортпа Шупашкар тӑрӑх ахаль ларса кайма мар, тӗп хулан историйӗпе паллашса унӑн паллӑ вырӑнӗсене курма. Утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче ятарлӑ автобуссемпе троллейбус хулари тӗп лапамсемпе музейсене экскурсие илсе ҫитерме пуҫлаҫҫӗ. Ҫул маршручӗ ӑҫтан выртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Маршрутри пӗрремӗш чарӑну Шупашкарти юханшыв лаптӑкӗ. Круиз карапӗпе ҫитекенсене тӳрех ҫумри туризм центрӗнче кӗтсе илӗҫ. Кунта вара ӑҫти паллӑ вырӑна мӗнпе кайма май пулнине, ӑҫта уяв иртнине пӗтӗмпех каласа парӗҫ. Кунтах Чӑваш Енри ал ӑстисем хатӗрленӗ япаласене туянма, наци ҫи-пуҫне курма, апатне астивме май пур. Хула пурнӑҫӗпе тӗплӗнрех паллашас текенсене валли туризм автобусӗ ӗҫлесе кайӗ. Карап ӑсталакан Алексей Крылова халалланӑ палӑк патӗнчен вӑл кӳлемӗш тӑрӑх виҫӗ ипостаҫлӗ Турӑ ячӗпе лартнӑ арҫынсен монастырӗ патне илсе ҫитерӗ. Историллӗ вырӑнта шӑпах легенда та каласа парӗҫ. Историксем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх Шупашкар вунвиҫҫӗмӗш ӗмӗртех йӗркеленме пултарнӑ. Кун ҫинчен халапра та каласа хӑварнӑ. Владимир тӑвӗпе Хӗвеланӑҫ тӑвайккинче икӗ пысӑк киремет вырӑнӗ пулнӑ. Ҫакӑнтах юмӑҫсем те пурӑннӑ. Ҫынсем ҫуртсем тума пуҫласан киремет чунӗсем тарӑхса тухса кайнӑ тет. Кайран шӑпах ҫакӑнта хулари пӗрремӗш ҫуртсене тунӑ-мӗн. Кунтах Петрпа Февроний Муромскисене халалланӑ тин ҫеҫ уҫнӑ палӑкпа паллаштарӗҫ. Ҫурла уйӑхӗнче кунта Кӗтерне патша скверӗ те ӗҫлесе кайӗ. Малалла туристсем сӑнав лапамӗн сӑн-сӑпачӗпе киленсе Константин Иванов урамӗпе Мускав проспектне ҫитӗҫ, оперӑпа балет театрӗ умне, унтан Ҫӗнтерӳ паркне. Билет хакӗ 150 тенкӗ. Ҫула май сасӑллӑ гид калаҫса пырӗ. Маршрута хатӗрлеме хула администраци ӗҫченӗсене историксем пулӑшнӑ. Маршрут 45 минута тӑсӑлать. 13 ҫын экскурсоводпа аниматор ӗҫӗсене тума вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.